Adap kimi kardom kadu kawe la so YouTube channel long kelangara tu ana panstami lapen komani jong se non class 9 lapen class 10 lapen class 11 ka Cheng Bom atum do pulo tangti nali tumhan isi berta kimi alam thibang la puhilo non Assam ST Scholarship la bangki apply Cheng Bom no la so puthak pini nali tumapan la so video long etithini alam nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel la long jong se nang ka homri milang pulate nali tum ka chingwan pen subscribe ikon lapen videos dami nali tum liking si pi ikon tangte non la Assam ST Scholarship apu thagle etithini alam lang polo nang lapen chethan polo nang non het jong pothot Assam mate government of Assam lapen tribal lapen affairs department hin pestami da notification paklang pon iglo la se labang so notification kapek lang pon labang ki free matric class 9 class 10 lapen post matric scholarship scheme lo scheduled tribe atumaphan mate ST atumaphan lapen labang so academic season labang ki 2026 lapen 27 afarman lo lapen da scholarship covered labang ke lason lo number 1 along nali tumda thek ponlong ikpo pre matric scholarship labang ke class 9 class 10 lapen post matric scholarship labang ke class 11 kacharli including ladak pen undergraduate lapen postgraduate atoma panstami include pon iklo lapen koma tumsi labang so scholarship ke apply dun longjima pulotangte hala ka apply vekji abang pino alang litum labang ki schedule tribe nang po maste ST nang po lapen must be studying in a recognized institution mate recognized institution nang kacharli also marnang po recognized institution pulotangte dice code kido lapen student ID kido alang litum si apply dun long po lapen lason thak annual income labang ki 2.5 lakhs an la annual income kedua tumsi la so scheme bang ke apply dun long po la so scholarship lapen aadhar card lapen bank account stami killing tang donangji lapen bank account stami hola ka apply vekji a student a bank account nang po stami a bank account sta aadhar card pen bank account la killing tang donangji lapen important dates lang damlo pulotangte important date labang ke student application last date labang ke 3 October 2026 an se last date la lapen institute verification ponji labang ke 3 November 2026 se an se last date lo so aprang se alang letum institute labang ke verification ikpo lapen benefit ali ko PPC kilongji labang so scholarship jong si jogdon iglo apply don iglo pulotangte ali kilongji labang ke pre matric atum labang ke alang litum books lapen kapre ka sang kinam ji fancy labang se scholarship labang ke pipon igla lapen payment kilongji labang ke direct benefit transfer ahin pensi thapon ikpo mate DBT payment si pipon ikpo lapen post matric tum ta lason no konane la academic fee lapen maintenance lahai study tour support lapen typing the printing the lahai copy pini ka xerox lahai aputhaksi lapen la books ke naam isiwet lo lahai pachinami nang pusi labang so scholarship labang ke kangpu pon iklo lapen mandatory requirements labang ke lason lo copy pima polotangte ke apply hot labang ke NSP one time registration OTR ala claim nang po OTR claim that pen ala dak play store long ji face authentication other face authentication na so face authentication apps bang ke download nang ji downloaded pen afi na litum la aadhar linking mobile numbers tami do nang ji la son thom dolo de choglo chengsi NSP along one time registration nang po la pen face authentication mate face verification ikpo face verification ji apana litum la nili amota pulo aadhar la authentication la face verification apps download lo pulte automatic face verification ikpo la pen face verification tanglo pulo tangte aprang process labang ke claim me po mate apply me po lapen ka apply hot documents ke nangji labang ke ST certificate nangji mate ka certificate le nang litum pidon ta chok lapen income certificate la recently income certificate parents income certificate sinangji labang ke ala student income certificate kali lapen aadhar card labang ke apply back la ke student aadhar card nang po lapen aadhar card linking bank account mate ka apply back a student aadhar
linking bank account nang po lapen recent passport size photograph lapta hola student mate laka apply back abang fi photograph nang po lapen educational documents labang ta laka apply back a student a documents nang po dakke parents labang ke khali income certificate sinang chot po parents income certificate lapen income certificate labang ke recently non akimi income certificate nang ji koson si ka apply nang ji pulotang te nang litum register kiching si nang litum national scholarship portal mate NSP long dam pen nang litum hoda kiching si OTR labang ke claim nang pol lapen OTR claim that pen fill up face verification pon ikpu face verification iglo pulotang te nang litum application labang ke fill up me po application fill up tang det pen afi dukinang susot documents alang litum oda ke hang ateng pen ilitum upload nang po uploaded pen afi submit nang po submitted pen nang litum la acknowledgement mate isi apply alo po alo longji holo so alo bangke nang litum screenshot kalte download iksi bi kok nang po lapen official website labang ke nang litum Google Chrome long dampen stami NSP putok download pulotang te nang litum long iksi kali pulote www.scholarship.gov.in la sodim download pulotang te nang litum hodak pen apply long ikpo lasi ka apply nang ji a process bang la son lo nili amoda pulo ke cheng sinang litum NSP portal long OTR bang complete nang po OTR nang litum complete lo pulotang te face authentication nang ji face authentication nang litum claim iglo pulotang te ada application bang fill up long po application fill up tang det lo pulotang te nang litum documents la bang ke upload nang po upload det pen api final la bang ke nang litum submit nang po submit lo pulotang te hodak apply lo puisi alo long iksi holo solo bang nang litum download ponik det nang po lapen application fee la bang ke free of cost sikai si nang litum pinang ne ase prabjin pen jogdon ikon la class 9 lapen class 10 lapen class 11 kacharli asomaratum jogdun peprap ingon lapen labang scholarship labang ke penangan atangka bang kon ane kilong kipi ponsi labang ke dag mention pon pes tami books lapen kopi pine ke namji phan bang ke dor ikpo jolala rasi prabjen pen apply ko ke apply neng ji labang ke online emina le apply stame chokji jong se documents choklim do pulotang te kali pulotang te nang litum konada dim se kachar lima holo sodim damon holo school ba college long dami ko dak nang litum la principal la tom pen ching kilo pulotang te detail salam alang litum nang thandon ikpo ase prabjen pen ningang hangatum bangke nang litum jong se scholarship apply dun ji bolte apply dun paprabi gon ase pinila scholarship apotha na ke than pon la bangke la ancholo la si domi thangme kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara doa na fans tami nilin pen kardom